Handak thagi mamang March thada Pherzawl jilada pulse polio immunization puthok pagi damak vaccine kapa asa training adu siba purikhal PTC da pangthoi masigi training ase District Health Society DHS ga National Health Mission Pherzawl jilana sinbani March thagi aroiba numit da nungsit akan baga len tabada Pherzawl district khun kayada amang ata mayok nare kangreng khun wangai area da leiba khun da len nayum taruk gi zinga thukai bire khuai da affected khun na lungthulin khun dani yum 30 rom zinga adu len na sekai bire khundakta district adom rom dagi mateng phangdasu adom da leiba NGO Maryut Association na Village Authority ga khut samna duna yum mayam se repair tawbire handak 18 Lok Sabha election lakke dawbada Pherzawl jilagi TC camp office da review meeting pangthoi SP additional DC mayam na saruk yauri kumsigi Lok Sabha election asina Pherzawl jilana ahanba noina election process mayam se pangthok lagani masina electoral process mayam se huzik kanna district administration na paikhatli aduga district election officer Assis Das IS gi makhada mafam tongan bada systemic voters education and electoral participation campaign su panthokre electoral literacy clubs adusu amuka reactivate tauhalaga ZEO Pherzawl jilagi makhada school tongan bada awareness campaign panthoi Pherzawl jilagi health department na se sweep campaign oina PTC da OPD ticket da napnari asa workers mayam nasu voter list na changnanaba campaign su panthoi aduga gram sabha na mass rally district headquarter da pangthok laga CSO district administration yauna voter awareness thoram su pangthoi DEO Pherzawl gi makhada Manipur State Rural Livelihood ga khut samna duna self help group mayamda handak vote thabada lakkedaw basina free and fair oinanaba campaign su kanna paikhatli Pherzawl jila ase full fledged district oinabagi damak March thada Manipur CM Biren Singh na Pherzawl jilagi district transport office gi damak Chief Minister Secretariat da Shanghai bire masigi district transport office hang basina Pherzawl jilagi mapung phahannaba soidana oigani su khalli Max Imphal ga district AIDS prevention control unit na sinba district level sensitization thoram pangthoi numit sida Tipaimuk Development Committee Chairman AR Lalniropui ga Dr. Elfi Matena resource person oina wangangkhi Pherzawl jilagi manung chanba tulbung khunda leiba upper primary school da school oza konadaba gi maramda khunja sengna matam kaktana school bu thingbire masigi school da sarkar gi oza amakhakta proofing leiba adusu handak irangi maramda thokhrabani sarkarna athubana yengsinbiba khunja singna hainari handak 18 suba Lok Sabha election asida Pherzawl jilagi second phase da tabani April tang 26 da vote thadagani district administration na election ga mari leinaba mayam semsaba loire kumsigi Lok Sabha election da Pherzawl jiladagi candidate amata yaude